Mbak, ini kok kebalik sih Mbak, kulkasnya nggak sama kayak yang sebelahnya? Nggak dong Kak, ini memang modelnya seperti ini, namanya kulkas bottom freezer. Chillernya dia ada di bagian atas, freezernya ada di bagian bawah. Oh alah, tak kira tuh kebalik loh Mbak. Nggak dong, chillernya di atas itu memudahkan buat kalian nggak perlu lagi ngambil makanan dalam posisi jongkok ataupun bungkuk. Jadi jangan salah sangka lagi ya. Oh, oke deh. Loh, Mbak, ini kalau listriknya gimana Mbak? Boros nggak? Yang pastinya dia hemat listrik Kak, karena dia itu sudah digital inverter ya, lebih hemat hingga 50%. Ih, bagus banget sih produknya Mbak ini. Iya dong, jadi buat kalian yang mau cek barangnya, yuk langsung aja merapat ke Jalan Gajah Mada nomor 56 Semarang, tokonya Modern Elektronik.